Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yine Alize Angora Gold'la karşınızdayım. Şöyle 4 numara tığım var, 1,60 milim hanımlar. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modeli anlattığım bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Değerli bir takipçim hepsini örmüş, kol altına getirmiş ve kol altı ve yaka kesimini benden istiyor. Siz değerli takipçilerim için şimdi onu öreceğim. Şöyle bu modelimin kol ve yaka kesimini küçük bir parçada, kol ve yaka kesimini nasıl pratik bir şekilde yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım hanımlar. Şöyle burada bu şekilde şimdi size anlatayım hanımlar. Burada bakın, şurada kol altı keserseniz bizim sağ tarafımız olur. Eğer burayı ön yaparız. Burada kol altı kesersek burası önü olur. Yaka kesimi olur. Burası bizim yeleğimizin şöyle sağ tarafı olur. Eğer burada koltuk altı kesersek, burada yaka yaparsak sol tarafımız olur. Arkasını da zaten şöyle şuradan her iki taraftan da şu şekilde kesim yapmış olacağız. Kesim yapacağız. O şekilde yani. Ben şimdi sadece bir parçada anlatacağım. Bu şekilde şöyle burada eğer kol altı kesimi yaparsanız bizim yeleğimizin sol ön tarafı olacak. Burada kesim yaptığımız zaman, kol altı yaptığımız zaman bizim sağ taraf olmuş olacak. Sağ ön taraf ve arka kol altları da şu şekilde. Artık önden kaç tane keserseniz arkayı da o şekilde her iki tarafından da kol altı kesinti oyuntusunu yapıp devam edeceksiniz. Bunu da anlatmak istedim. Şöyle 3 tane zincir çekip dönüyorum hanımlar. İpimi doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Kenarda 4 tane trabzanı var. Şimdi burası kol altı oyuntusunu yapacağız hanımlar. İpimi doluyorum, şu boşluğa batıyorum. Eğer siz şöyle istiyorsanız oyuntunuz ters taraftan değil de şöyle buradan gelirken yaparsanız, buradan trabzanlarınızı yapıp burada ipinizi koparırsınız. Tekrar gelip burada devam edersiniz. O şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz arka taraftan bu şekilde arka yüzünden örüp gelebilirsiniz. O kesinlikle sizin zevkinize kalmış bir şey. İsterseniz bakın bu şekil gelirsiniz. Devam edersiniz. Şu boşluğa battım. Şöyle iki modelini kol altı yapacağım. İsterseniz şöyle hanımlar göstereyim size. Bunu sökeceğim göstermek için ve o şekilde devam edeceğim. Bakın şu iki modeli sökeceğim. Trabzanın ön yüzünü buraya gelmesini istiyorsanız zincir çekmiyorum, ipimi doluyorum, buradaki boşluğa batıyorum veyahut da buraya bir tane zincir çekeceğim, bu boşluğa batmayacağım çünkü burayı şu trabzan olarak devam edeceğim. Trabzanın tepesine battım, şöyle trabzan, bu bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Şu boşluğa batıyorum, bir tane trabzan, trabzanlarımın tepesine batıyorum, trabzan. Tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Trabzan örüyorum. Bakın burada bir zincirimiz var modelimizin. Hanımlar, siz bu video ilk kez izliyorsanız, eğer modeli izlememişseniz daha önce, onun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradaki linki tıklayarak gidip bu video izleyebilirsiniz hanımlar. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi buraya geldik. Bakın bu bizim kol altı oyuntumuz oldu burası. Bu şekilde. Ben burada ipimi bu şekilde bir zincir çekip şöyle koparıp onu sonra zaten birleştirdiğimizde bu şekilde kaybediyoruz. Ve geri şöyle dönüyorum. Bazı kol altı kesimlerinde sağdan başlıyorum, bazı soldan başlıyorum ki siz ikisini de nasıl yapacağınızı bilmeniz içindir hanımlar.
Bakın şöyle 1 2 3 dördüncü trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın buradaki birinci model değil, ikinci model. Şöyle ipimi içine alıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 zincirimle beraber zaten şöyle 4 tane olmuş oluyor. 1 2 3 4. Burada da zaten aynı şekilde 4 tane trabzanımız vardı. Bir zincir çekip bir iki kere doluyorum. Şöyle buradaki modelimin beline giriyorum. Şu uzun çektiğimiz trabzan. 1 2 3 ipimi doluyorum. Ve önümdeki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 1. Şimdi modelimizi uyguluyoruz hanımlar burada. Şöyle uzun çektiğimiz trabzanla beraber zaten 4 tane yine trabzanımız olmuş oluyor. Arada bir zincir, bir iki kere doluyorum. Bakın şu trabzanımızın beline. İpimi doluyorum, onu ördüm. Şimdi başa dönüyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 1 2 3 4 oldu. Ve bu şekilde yakaya kadar örmeye devam ediyorum. Zaten kol altıyla işimiz kalmadı. Buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Şimdi devam edip geliyorum, yakadan buluşalım. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bu sırada herhangi bir işlem yapmıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Modelimizin ön yüzüne geldik. İpimi doluyorum. Kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Zincirimizle beraber 4 tane, benim 4 tane var. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz hanımlar. Siz bu sayıya kalmak zorunda değilsiniz. Şimdi burada zincir çekmem gerek. Zincir çekmeyeceğim. Bir iki kere doluyorum. Buradaki bakın şu trabzanın beline giriyorum. Şöyle ilmek aldım. 1 2 3 seferde kapattım. Burada yapmamız gereken şimdi böyle şu arkadaki 3 tane trabzanı örme. Ben örmeyeceğim. Yaka kesimine başladığım için sadece şu uzun trabzanımı yaptım hanımlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi 2 kere doluyorum. Diğer modele geçiyorum. Bakın burada kesim yaptım. Buradaki 3 tane trabzanı örmedim. Bakın bu şekilde örmemiz gereken trabzanı şöyle ipimi doluyorum. Arkadaki trabzanların tepesine batıyorum. Zaten uzunu 1 2 3 4 tane trabzan. Bir zincir 2 kere doluyorum. Diğer trabzanı beline giriyorum. Şöyle diğer modele geçiyorum. Trabzan. Bir ipimi doluyorum. Bakın şöyle arkadan 2 3 4 bir zincir. Bakın burada kesimimizi yaptık zaten. Ve aynı şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum hanımlar. Şu trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. Tek tek trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Hızlanabilirim hanımlar. Bir zincir 2 kere doluyorum. Buradaki uzun trabzanın beline giriyorum. 2 2 2 kapattım. İpimi doladım. Arkadan geriye dönüyorum.
Bir zincir ipimi doluyorum ve kenar trabzanımı örüyorum. Burada 4 tane trabzanımız var. Kol altı bölümüne geldim ve bu şekilde trabzanlarımı örüp buradan geri döneceğim hanımlar. Bakın burası zaten bizim kol altı oyuntumuz. Şöyle ipimi de temizledim, içine gizledim. Bu şekilde kopardığımız ipimizi burada 3 zincir çekip dönüyoruz. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı hanımlar. Herhangi bir şey yapmayacağız ve geri döneceğiz. Ben şimdi geri dönüyorum. Yakaya kadar örmeye devam edeyim. Kesime gelince beraber kesimimizi yapacağız inşallah. Evet hanımlar, şimdi yine yaka kısmına geldik. Burada bu uzun trabzanımızı sadece örmüştük. Şimdi hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki bu trabzanı atlıyorum. Kenardaki bakın şöyle göstereyim ön yüzünde. Şu trabzanımızı atlıyoruz ve hemen ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. Şöyle trabzan örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Benim burada 4 tane trabzanım var hanımlar. Bakın birinci modelimizi bitirmiş olduk. Yine bir iki kere doluyorum. Buradaki uzun trabzanın beline giriyorum. Şöyle 3 seferde çekiyorum. Bir zincir çektim, 2 kere doluyorum, diğer modele geçiyorum. Yine burada kesim yapıyoruz hanımlar. Sadece kestiğimiz şu modelimizin sadece şu uzun trabzanını örüyoruz. Diğer 3 trabzanımızı örmüyoruz. Çünkü kesim yaptığımız için azaltıyoruz. İpimi doluyorum ve arka trabzana batıyorum. Başa dönüyorum. Modelimi örüyorum. 1 2 3 tane trabzan. Şu yaptığımız üçlü trabzanla beraber 1 2 3 4 oluyor. Bir zincir bakın. 2 kere doluyorum. Beline girdim. Bir trabzan ördüm. İpimi doluyorum. Geriye dönüyorum. Arkadan batıyorum. 2 3 4 trabzan olmuş oluyor. Ve bu şekilde gidip döneceğim. Zaten burada herhangi bir işlemimiz yok. Buradan geri dönüş yapıyoruz. Yine yaka kesimine gelince beraber devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, yine şöyle yaka kısmına geldik. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki yaptığımız şu üçlü trabzanımızı atlıyoruz ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz hanımlar. Yine kesim yapmış oluyoruz trabzanımızı örmeden. Şöyle o modeli bitirmiş oluyoruz. Bir, iki, üç zincir ve ön yüzüne geldik. Bakın yakamız oldu bile. Hiç modelimizi kaymadan, kaydırmadan, şaşırmadan aynı şekilde aynı hizada şöyle bitirmiş oluyoruz yakadaki. Bakın hiç zincir çekmiyorum. Bir iki kere doluyorum. Buradaki uzun trabzanın beline sadece doluyorum. Şöyle üçlü bir trabzan örüyorum. Arkadaki trabzanları örmüyoruz hanımlar. Kesim yapıyoruz. Bir zincir, iki kere doladım diğer modele. Şöyle bakın. Bir trabzan. Arkadan geriye dönüyorum. 2 3 4. Arada bir zincir, iki kere doluyorum, diğerine geçiyorum. Bakın modelimiz bu şekilde zaten ilerliyor. Gördüğünüz gibi yakayı da bu şekilde yine gelip yaka bölümüne beraber devam edeceğiz. Örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Şöyle yine ön yüzünü çevirip göstereyim. Şimdi burada yine hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki trabzanımı atlıyorum.
şöyle yaka kısmındaki trabzanları örüyorum. Benim küçük bir parça olduğu için şöyle sadece pratik bir şekilde kol ve yaka kesimini nasıl yapabilirsiniz? Onu sizinle paylaştım hanımlar. Benim için kesim bu kadar yeterli. Şimdi dediğim gibi çok küçük bir parçada ördüm. Zaten mantığımız bu. Bakın 1, 2, 3 modeli kesmiş oldum. Şimdi düz bir şekilde nasıl devam edeceksiniz? Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Yaka kesimimiz bitti hanımlar. Burada kenar trabzanlarımı ördüm. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir iki kere doluyorum. Buradaki trabzanın şu üçlü trabzanın beline girdim. Bir iki üç sefer örüyorum. İpimi doladım. Bakın geriye dönüyorum arkada. İlk trabzanın beline zaten uzun trabzanımız 1 2 oldu. 3 şöyle 4 trabzan olmuş oldu. Bir zincir iki kere doluyorum. Buradaki trabzanın beline giriyorum. Şöyle üçlü trabzan. Bir geriye döndüm. Arkadan 2 şöyle 3 4 bir zincir iki kere doluyorum. Bakın şu uzun trabzanımızın beline giriyoruz. Üçlü bir trabzan ipimi doluyorum. Arkadan geriye dönüyoruz. Şu trabzanımızın arka bölümünden şöyle 2 3 4 tane trabzan. Bir zincir ve kenar trabzanımızı örüyoruz hanımlar. Ve bu şekilde kesimimizi de bitirmiş olduk. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ben şimdi bir sıra daha örmek istiyorum. Daha bir yakamız kendini gösterecek. Düz ördükten sonra daha bir ortaya çıkmış oluyor. Örüp kamera arkasından geliyorum. Evet hanımlar şöyle gördüğünüz gibi ilerlettim. Daha bir yakamız düz ördüğümüz zaman yakamız daha bir öne çıkıyor. Kendini gösteriyor. Gördüğünüz gibi şahane bir yaka ve kol altı kesimi oldu. Şöyle yakından da göstereyim size. Arkadan da bu şekilde arka yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bekleyen arkadaşlarımıza da kolay gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.